netekol, vieš? Daj, rozťahni ho po celom výšuku. A potom... Nie! To ti preskne a znovu pôjdeš na to. Ty, počuješ? Prstočko, tak, ruka. Tak, no, vtedy si mal. Ukáž. Ešte raz. Maťko. Ty sa ti vyrozumí. Maťko, ukáž mu prstočkom. Ty. Ukáž mu. No, to sa dlho chystá. Smakievať sa. Poď sa. No. Maťko, to je toto. A? Poďak utekam. Neodbrzdíš to? Neodbrzdíš? Nie? Ide. No. No, frajer Maťo. Pod koleso. Aby si sa nepomýlil na opak. Šoferuješ? Stranou, aby si ho neťahal. Nejde. Ty. Robo, ako si s hrablami vyťahoval, že? No. Už ti zobral hodinky. Opačne. Čo? Už ti zobral hodinky. Tu tam popreskakuje. Daj sem mu to, Maťko. Ty vieš čo, cíti. Daj, ukáž. Nie, iči. Ukáž. No. No jasné, už tam Čo to tam je? Ja sa ti potom na to pozriem. To ja zoberiem.